Ojda, haut buzulop. Jetzt müssen mer dringend speichern. Sonst, glaub ich, derschießen se uns. Wo sin die schon wieder? Fuck you! Ja, Wahnsinn. Also, zweiter Fahndungslevel is schon ganz schön kompliziert. Die kemmen ja aus jedem Eck außer. Das gibt's ja gar nicht. Sin denn das für welche? Was sin denn die da? Da geht's ja ganz schön draußen ab. Zumindest haben wir nach dem Speichern immer unsere Ruhe. Das is schon mal ein Vorteil. So, bissel Kohle. Families for life, homie. You down? Hey, let me see your kicks. Yo, I'ma put in some work. You down? You know it, relative. Bitch. Klangt noch nicht. We gon' roll, homie, or what? Das heißt, wir müssen immer noch was erobern. Promise me you won't cuddle with CJ. Family, baby. So, jetzt aber. So, dann tät ich sagen, wir fahren einfach gradaus weiter. Da vorn gibt's noch viel Geld zum Erobern. Gucken wir mal da um. Drive, dog, drive! Raise up, dude! You got beef, huh? Ach, jetzt brennt der, hau ab. Get your fat ass up, stay close! Cover me, cover me! So, Bandenkrieg haben wir provoziert. Unsere Männer sind allerdings schon wieder alle erledigt. Jetzt kommen nur von hinten. Kill 'em, homeboy. It's on now. Cover me. You bumped into me, homie? Renn, renn. Hey, man, you a damn fool. Fools need to get dealt with. Ja, Hauptsache die Polizei ist da. Das ist ja das Wichtigste. Hey, over here, come on, keep. Show them morons what the families is. So, die erste Welle haben wir überlebt. Einen Herrn haben wir auch noch. Love rolling on these fools. Come on, fool, get 'em up. Leave some for me. Hey, pay a nigga. I got your back. Murder them fools. Party time, fools. I got this. Oh yeah, what's happening, fool? Let's do this. Jetzt müsste da unten einer kommen. OG coming through, OG coming through. Get off the sidewalk, will ya? There they go. Was treibt eigentlich der andere da unten? Watch me blast them fools. Oh yeah, that's right. I'm just a. Noch einer. Get out of my way. Jetzt muss ich schnell mit um. Come on, man, keep up. Und schnell wieder zurück. Denn es kemmen noch einige. Hey, over here. Come on, keep up. Hey, you keep going through there. Don't blast on them fools. Hey, come on, man. Lay it on them fools. Come on, man, keep up. Give me that grip. So, schnell die Muni einsammeln. Und jetzt sind die, wo sind die? Da hinten. Da haben wir's doch. Homeboy needs to be silent. They all mine. Show them morons what the family is. Yeah, you think CJ's a bitch, huh? Stupid. Gut, gehört uns schon. Hey, dude, keep up. Behind you. Them shoes don't hit, homie. Move on out of there. Treibt denn der da? Let's do this. Hey, baby, get in the car and close the door. So, jetzt kannt ich eigentlich en Waffenladen verdrogen. Da herunten is einer. Denn wir brauchen nur, wie heißt's denn? E Kalaschnikow. Denn die andere hat nimmer so viel. Slow down, CJ! Scheißdreck. Bring it on! Ammu-Nation, da haben wir's doch. You little degenerate! Hey, what's cracking now? Hey, let me see your kicks. Der war überflüssig. I got everything a real patriot could want. So, pass auf, Sturmgewehre. Wise choice, sir. Wise choice. Perfect for killing, pure and simple. If the cops ask, you didn't get it here, okay? So, das klangt erst einmal. The revolution is coming. Und dann haben wir en Speicherpunkt auch ums Eck. Genau, da haben wir ein Häuschen, wo wir zwischenspeichern können. Und jetzt bräucht ma grad ein paar so violette Gangster. Da sind keine. Das Blöde is, jetzt findt ma eine, also keine. Und plötzlich stehen sie hinter einem. Tja, keiner da. Da is einer. Ja. Des war ja klar, dass die Polizei des mitkriegt. Oida. Also wir haben nur den ersten Fahndungslevel. Und die sind uns ständig auf die Fersen. Was, unser Viertel wird angegriffen. Also ich find, das is schon irgendwie übertrieben, dass beim ersten Fahndungslevel, dass die uns gleich so verfolgen immer. Und der Fahndungslevel geht aber aa net weg grad. Ja, überall. Ja, das gibt's ja gar net. So, jetzt haben wir schon mal zwei. I'd give up now if I was you. I'm gonna finish this. Come on, guys. Ooh, give me that. I'm a psychopath. Ich glaub, jetzt machen wir mal Pause. Erstmal müssen wir speichern. Also, glaub ich, krieg ich en Vogel. Weil die wirklich überall sind.